この動画はミアシャイマー教授の最新インタビュー7月11日公開に解説を加えたものです。まずは教授のインタビュー約3分をご覧ください。And I have read your latest piece where you're on the Ukraine, the dark side or the dark hours ahead. And I think your word is that Russia is going to secure a victory, but an ugly victory. What do you mean by that? Well, a lot of people talk about the possibility of Russia winning a decisive victory. And a decisive victory would be one where Russia ended up conquering all of Ukraine. And as you know, many people have argued for a long time that Russia was determined to conquer all of Ukraine and make it part of a greater Russia. There's no way, in my opinion, that Russia is going to win a decisive victory. They're not going to conquer all of Ukraine for a variety of reasons. The end result is that Ukraine is going to lose some big chunk of territory. The Russians are going to conquer, I believe, more than the 23% of Ukraine that they have already conquered. My guess is that they will end up conquering about 43% of Ukraine. They will end up conquering the Crimean Peninsula and 8 different oblasts, and that will represent a reasonably large chunk of Ukrainian territory, indeed close to half. The end result is that what's left of Ukraine will be a dysfunctional rump state. And that dysfunctional rump state will not be capable of waging a major war against Russia, and it will not satisfy the criteria for joining either the EU or NATO. So this ugly victory that I talk about, that I think Russia is going to win, again, is not going to be a decisive victory where they conquer all of the country. It's going to be an ugly victory where Russia conquers, I would estimate, somewhere in the range of 43% of Ukrainian territory and turns what's left of Ukraine into a dysfunctional rump state. And I think that will be the end result. And I might add that once you get that, you'll have a situation where you have, in effect, a cold peace between the two sides. The Ukrainians will not be happy with this situation, and they will go to great lengths to try to undo it. The West, for its part, will help the Ukrainians try to undermine this cold peace and help the Ukrainians get back some of their territory. The Russians, of course, will do everything they can to undermine that dysfunctional rump state. And the Russians will have terrible relations with the West, and the Russians will go to great lengths to cause trouble in the West so that the West can't cause trouble inside of Russia. So we have a really dark situation regarding the future staring us in the face. ここからは今回のインタビューについての解説です。今回のインタビューの注目点は、ロシアはウクライナの 43% を取るという予想です。そして具体的に、クリミア半島と8つの州と述べています。8つの州とは具体的にどの州か説明されていませんが、ミアシャイマー教授は以前、ロシアはウクライナの西半分は取らないだろう。西半分はウクライナ民族が大半で、反発が予想されるからだ、と述べていました。この発言から、教授の言う8の州とはロシア系住民の多い東側の8州と推察されます。そして約 43% という数字から、ロシアはウクライナの東半分をほぼすべて手中に収めるというのが教授の予想でしょう。そして、その目的はウクライナを機能不全の国にして、ロシアに大規模な戦争を仕掛けられないようにすること、および NATO、EU に加盟できないようにすることだと指摘しました。
教授によれば、ロシアはウクライナの中立化、つまり西側がウクライナを対ロシア防波堤にしないことを求めています。ロシアがウクライナの 43% を取れば、実質的にウクライナは中立化されるということでしょう。しかし、ウクライナは西側にしか提供できない安全保障を求めています。つまり、ウクライナの中立化を求めるロシアとウクライナは決して折り合えず、ロシアがウクライナの 43% を取れば、ウクライナは領土を取り戻そうとし、西側もそれを支援するというのが教授の予想です。さらに教授は、ロシアと西側の関係はひどいものになり、ロシアは西側諸国にロシア国内で問題を起こさせないように、西側内部で問題を起こす、と指摘しました。西側諸国同士の不和を煽ることで、例えば CIA がロシアで反乱などを画策できないようにするという意味でしょうか。教授が最近発表した論文のタイトルは、The Darkness Ahead この先にある闇です。見通しは暗いという意味で、特にヨーロッパが不安定化することを悲観していると思われます。